inganga maga ko maminge iwa yoga Joseph iwe igu Israel ga angi himga aramati atanga iwe igu maga jenengwe gori hanju igune miyunga hingwa kana apmaminge igu Israel ga maga naga iwaranga kwe ingega maga naga hiji wa jesi iwe kui makbunganga kunwe indanarang kuwanga igu anguiga marga iminge jesi igu ayabakunganga igu pareti iwe nga waga jesi iwe hiwinga arukwe pareti igu yigamaya twanga igu jesi iwe hiwi jarare oekwira amabada yu haga arare amaga kwa pringa iu ekre amaga wiga ingi hikamunga arabga yang waga iungi maga nkwe punga maiga ingwi inji haba mega aiba wangangi iunga magangangi abakaya na mara na winya aime ke kui mabi amaga kwa ekuandunga akui itagangi yanga abakaya yeibu hibengwe kwa mbu ebu makui iranga amaga waguti arukiye maga hangi kwenre maga pijere ikwa wiga ngi sunga khabiga itringawa igu tagay mawiga ina aya yaga ma ngari ndu yagana meganga kungwe etikrenga kungwe angi iye tangayga